odbyło się spotkanie, 11 zgromadzenie w Brazylii, gdzie spotkały się ruch z całego świata. W 12 году odbyła się встреча każdej parę z całego świata, tego ruchu w Brazylii. I podczas tego spotkania zostały wytyczone kierunki, którym ruch ma podążać podczas najbliższych lat. I podczas tej встречи były wyznaczone naprawki, jakimi powinien istnieć ruch na протягу ближайших 6 lat. Przede wszystkim przypomnieliśmy sobie, że ten ruch ma swoją misję, nie tylko cel, ale również ma swoją misję. Вы pierwszy сказать, что рух ma nie tylko cel, ale sam swoją misję. Tą misją jest pomagać innym wszystkim małżeństwom w pełnym przeżywaniu ich sakramentu małżeństwa. I ta misja to pomagać im służbom przeżywać ich sakramentalne służbostwa. Ruch Ekip Notre Dame ma zadanie uformować swoich członków, aby dawali świadectwo powołania do życia małżeńskiego. Ruch Ekip Notre Dame ma swoje zadanie formować służbostwo kapłanek. Formowanie życia małżeńskiego. Żyjąc dojrzałą wiarą, opartą na słuchaniu, miłosierdziu i nadziei, mamy stawać się dla innych świadectwem, które pomoże nam odkrywać drogę do Boga. Żyjąc pełnej wierą, jaka opiera na słuchaniu, miłosierności i nadziei, my powinniśmy stawać się innym światłem, jakby pomoże im odkryć drogę do Boga. Małżeństwa mają służyć Kościołowi, mają służyć duszpasterzom, wypełnianiu ich działań duszpasterskich. Na ten rok, na następny rok wyznaczony został taki kierunek dla wszystkich małżeństw, abyśmy odważyli się wyruszyć każdego dnia w świat w służbie Kościołowi. Służby powinny pomagać swoim duszpasterom, Kościołem, i na ten rok było wyznaczony taki kierunek, służąc Kościołowi. Służyć Kościołowi. To znaczy mamy wychodzić do wszystkich, nie tylko do członków naszych ekip, ale mamy wychodzić do wszystkich, szczególnie do małżeństw zranionych, małżeństw, które przeżywają trudności. I mamy być dla nich źródłem nadziei. Powinien służyć nie tylko służbom ruchu, jak i nadawaj, ale wychodzić razem do tego ruchu, a innych służbom osoby dla tych, jakie przeżywają i rany, i problemy, kłopoty, powinien dawać im pomóg swoim kryptom. I właśnie tą misję chcemy wypełniać wszyscy na całym świecie. Małżeństwa w Polsce, małżeństwa na Białorusi i wszystkie małżeństwa w 80 krajach świata, w których są ekipy. Друзі, ту місію ми можемо виконувати це завдання не тільки в Польщі, в Білорусі, а й на всіх країнах, 80 країнах, де цей рух існує. Chcemy Wam pozostawić tutaj piękną figurkę Matki Bożej. Niech ona będzie dla Was takim wsparciem w wypełnianiu tej misji, a jednocześnie niech będzie takim znakiem łączności, że wszystkie małżeństwa modlą się za siebie przepiękną modlitwą Magnificat. Pragniemy tą figurkę złożyć na ręce Tatiany i Mikołaja. Хочемо знати також, що визнання дійства поміж парами з усього світу